Heute Seme, wir sind wieder dabei der lustigste Quiz auf der ganzen Welt. Cześć Ali Stars nur Ade Lippe erkenne. Bevor wir anfangen, vergiss nicht abonnieren und like. Taylor Swift. Roger Federer. Beyoncé. DJ Bobo. Rihanna. Stefan Eicher. Ariana Grande. Kerdan Shakiri. Selena Gomez. Granit Xhaka. Billie Eilish. Luca Hänni. Lady Gaga. Bastian Becker. Katy Perry. Martina Hingis. Adele. Lara Gutberami. Dua Lipa. Carla Juri. Justin Bieber. Ursula Andress. The Weeknd. Drake. Max Lohm. Ed Sheeran. La Nefera.
Bruno Mars. Patrick Noor. Shawn Mendes. Shakira. Harry Styles. Maluma. Zayn Malik. Bad Bunny. Jungkook. Karol G. V. Post Malone. Lisa. Travis Scott. Jenje. SZA. Jesu. Olivia Rodrigo. Rosé. Doja Cat. Chris Hemsworth. Robert Downey Jr. Tom Holland. Zendaya. Timothée Chalamet. Leonardo DiCaprio. Brad Pitt. Angelina Jolie. Dwayne Johnson.
Margot Robbie. Jennifer Lawrence. Emma Watson. Millie Bobby Brown. Meryl Streep.